Дорооболон доҕоттор, эһитини кытары мин Айдына Т уонна сахалыы обзор. Человек-муравей Квантомания. Бу аҕыйах күннээҕитэ бу киинэни көрбүтүм уоннаттан эмиэ таһанаабын үллэстиэхпин баҕарабын. Мин оттон Марвеллары көрбөппүн, көрбөт диэн билэргит буолуо. Ото Марвел аата Марвел, холобура ити кими сөбүлээбэтэҕим диэ. Капитан Марвел, Аквамен ин баабыта да. Иллэрин олох сөбүлээбэтэҕим. Вечный диэн эмиэ сөбүлээбэтэҕим. Ити бастакынан бу комикстан оҥоһуллубут киинэлэр диэн эттэххинэ. Антон бу Квантомания буоллаҕына более-менее шөй Хин сөбүлээн көрбүтүм, били квантовай миргэ тиийэллэр, онно били атын көстүүмнэр, таҥастар, били инопланетяниннар инди курдук аҕа уонна оҕо оруолун били кэпсэтиилэрин сыһыаннарын туһунан инди курдук. Үчүгэй киинэ мин сылдьыҥ диэн сүбэлиибин хобу киинэҕэ. Онтон билигин кинотеатрдарбытын сүрдээҕин диэн поддержкалыахпытын наада күн доҕоттор ол иһин кинотеатрга сылдьар туспа культура буоллаҕа дии онон баһалыста достойнай киинэлэргэ сылдьа сатааҥ следи гына сатаан онон барыгытын кинотеатрга ыҥырабын хадыршой баайта били тобус толору зал игин диэбит курдук чипсы тыаһа попкорн тыаһа ин диэбит курдук полный киһи оочараат ити чувствотун маннык хадера хаҥаттан чувствуйдур баайта хадера полный зал онтон били сахалыы киинэлэргэ ыһыртахпытына хоххомойуох иһин аҕыйах баайы көрөөччү баар булар онтон холобура Марвелтан Марвелы өһөбүтүн дьоннор баар булахатына кинотеатрга сылдьын диэн ыҥырабын Билигин да спойлердаан кэпсиэҕим, онтон улаханнык быһаарсыбаппын чиэһинэ эттэххинэ дии, ол иһин өлбөҕү өйдөөбөтүм буолуо. Ол гынан баран ити бу уже человек муравейи көрбүт дьоннор дьоннорго анаан. Канг, Канг диэн киһини көрөммүн бастаан билбэтэҕим кини кини да ини тоҕо диэтэргин мин били Локи сериалын көрбүтүм онно били Канг бар диye крутой персонаж это шоу баатык оонньуур игин ону м дии санаабытым били бастаан били Билл Мюррей ин тахады Билл Мюррей тахыбытыр үөрбүтүм аҕай ас били убаастааммын диэбит курдук оказывается уол биир эрэ смена уһулламман барбыт кылгастык көстөр били ол человек муравей бастакы чааһын иин көрбөтөҕүм ол иһин вообще не вдупляю инникитигэр туох буолбутун хомойуох иһин онтон ол Кангы өрбайы били подводкалыыллар киинэни быһа Дьэ, крутой киһи баар диэбит курдук крутой киһи баар тибит кинини билбэккин что ли кини крутой киһи маамалара эн кистээдик истээ буолар диэбит курдук онтон дьэ ол Канг тиийэн кэллэ ба а Канг что ли дии санаатым бу кини дуо онтон уже били хайдан хайдан кэпсээн киирэн бараллар а нифига типа Локини кытта Локига баар киһи бата били бириэмэни хайыыр киһи дьаһайар били хас вселенная аайы туорини хааннар бааллар диэбит курдук били Локига көрөммүн дээтем муна диэн антон булаана дьэ ол крутой ба били образпыт антагонистпыт обраһа алдьанаалар истеричка буолаалар кыйахтаахпын диэбит курдук били ол человек муравейи хаайыыга туран башы маннык эрэ гына дьэ курдук онтон былааны бүтэһик хаамай ол били квантовый миртэн атын били вселеннайга көтөн тахыахтааҕын турар уонна тутан кэнэнэ инде кудун халдааттар бараннар өлө аалалар инде кудук аны муравейи туппат ол киһи эмиэ били ылык стандартнайдык баазатыгар турар уонна чаар инде кудук бар тажынан киирэн барар не упускайте его инде кудук истеричка булаалар персонажы слифтаан биһэллэр когда как ол атын кааңнар кинини куһаҕан каангын иһин жестокайын иһин инне квантовый миргэ ыттахтара де бile хаппахчаҕа курдук хаайан очо жиге киһи уохтаата була ди бэйэтэ быһаарар хайыырын да аны киһибит аны истеричка булаалар хаайаалар вообще олох провал диэбит курдук это каденник киинэ аҥарын быһа подводкалаан подводкалаан бараннар аҕыйах сыана иһигэр түһэрэн бэһэллэр киһилэрин Ол эбит эһэгэ баашчы хотторо аалар диэн хайдаҕай. Дьиҥэ шөй баатык баран испиттэрэ. Киинэ иһин шөй баата. Бам, блин, кан человек муравей дуу, кэргэнин дуу кими да өлөрүө инде курдук башы кими да жестокайдаа иһиэҕэ инде курдук. Мин оннугу баҕарбытым холобура. Аны кими да өлөрбөт детскай баайтык битиһаабыта. Провал. А так, холобура, иккити киинэ режиссерын билбэппин, интэриэһиргээбэтэҕим. Режиссер быһыытынан хас биирдии персонажтары били линияларын бүтэртиир. Онтугата үчүгэй, холобура. Кыракый деталларынан кэпсиир деген били кулгааҕын туттар инде. Кыыс паапата буолан буда. Кулгааҕын туттар, онно оказывается ол муравейдар истэһэн дьүгүтэбит. Били улахан төбөлөөх киһи бар дии, персонаж, шөй баай персонаж. Осына артыыстар сүрдүк оонньууллар. Эй, ити кыыс куһаамматык оонньуур. Кыыһа олох эбэлээбэтэҕим. А так ити улахан харайдаах персонаж шөй баатык табыллыбыт. Онно оннооҕор кинини бүтэһигэр били эн дьиҥэ шөй киһи буолуоххун хөп буоллаа дии Индия курдук этэллэр онно уже поздно Индия курдук этэрдэ. Дьиҥэ иһигэр шөй киһи буоллаа дии. Просто били трамбалаах буоллаа дии ону. Инигин шөй баатык көрдөрөллөр, тох баар линиялара барытын сабаттыыллар, ол били атын племя атаҕастаммыт племя дьоннорун эмиэ көрдөртүүллэр, хайыыллар, то кими да оннубаттар, били сыраан курдук били дыркаланар пришелеһи эмиэ били Роскөбөх булдьаны истэн баран туора тыылыы диэбит курдук били олох барытын хабаттаан биһэллэр били өтө мыслин читайдыыр киһи эмиэ бүтэһигэр били паролу билэр диэбит курдук холобура ол киинэ иннигэр тугу кэпсээбиттэрэ ол бүтэһигэр барыта оонньуур холобура бүтэһигэр оонньуур чоҕуна бу киһи бу геройга сопереживаниеҥ өссө күүстээх буолар онон дьиҥэ иһин олох шаблонунан үчүгэй баайы веревкалардаах дьиҥэ үчүгэй киинэ дьиҥэ дьиҥэ ити канга инник слифтаабатахтар этэ буолар үчүгэй баайы буолуохтаах этэ а так экшеннаах били мискиччи улаатар онтон кыччыыр диэн курдук борток улахан экраҥҥа көрөргө олох оннук үчүгэй онон кинотеатрга баран эбэһээт көрүн сэргэхсийэ таарыйа күүлэйдии таарыйаҕыт холобура киинэ көрөн бүтэһигэр ханна эмит барыаххытын сөп чайдыы аһыы сии диэбит курдук ол иһин кэпсэтэ ол киинэни обсуждайдыы онон дьиэҕититтэн таххан сэргэхсийэн бу кинотеатрдарбытыгар бачча бу үчүгэй киинэни саҥа кэмигэр үчүгэй киинэни аҕалан көрдөрөллөрүгэр махтанан тураҥҥыт барыгытын киинэҕэ сылдьын диэн ыҥырабын. Оннуттан туох бо манан бүтэр манан түмүктүүбүн ханаабын этэрбин барытын эттим тугу эмит өйдөөбөтөх буллахпына акаары буоллахпына лайк да турурун дизлайк да турурун ду комментарийда хоруйун а так ити бүтэһигэр элбэх баай кааңнар бааллар стадиоҥҥа ити били комикска отсылкалаах эбит кадрдардаах эбит инник дьоннор дьиҥнээхтии бааллар эбит дии санаабытым холобура били көрөн бүтэн бараммын обзор көрбүтүм уонна хин хороҕун били догоняйдаабытым диэбит курдук а так ити каанк обраһын ачытан бистилэр аны хайда эрэ карвай же өссө быһа көрүөхпүн баҕарбат буолдум баҕараттан хайда эрэ тупсарыахтара билбэтим бу пятый фазаҕа бэлэмнэнии дииллэр аны хас фаза туох фазата ити курдук ото били хаҥа туохха бэлэмнэнэлэр буолаах аны билбэтим в целом Марвел куһаҕан киинэлэрдээҕэр үчүгэй Капитан Марвеллааҕар үчүгэй лаппа үчүгэй онон в принципе хаччытыгар эппиэттиэн сөп а так олох дьиҥнээх били Марвел фанаттара буоллаххытына хайдах воспринимаете эбитэ буоллар негативно буолуо ити канга дьаалаабыттарын иһин Төрбөтүм бэҕэт көрөн ханалаан, онон күнү доҕоттоор манан сахалыы обзор түмүктэнэр. Эһити кытары мин Айдын Ате көрсөххө диэри.